Дравларын эфирге күнтен күн берине көре оды. Саха национальный көрдірір эхтінерер кампанияға өсі бір саңа айыр жыл сағаланына. Оно мантынла қаз субботақсын эфирге неделі түмігін субучасқа тарар болып бұд. Студияға Иван Яковлев Лалибин балағаныын өсі бір ағынырын неделті республикаға туқ солталақ бұл бұтын. Сал ғибілсін. Тылырдар дата қағын түсті, қыстық чугаған түбі күксәті. Бары хочулные социальные объекты олоро джелери сылыктылар. Пока билеген была на бир котел улели тура. Билеген манна была на жилой сектор катақтар. Олоқ бары салатын тарер национальный проект тетимнақты колоққа кирер. Тудуттан сағалан кехи бары өттінен үйнерін сайттарын тұғығар үле барар. Бүгінгі күнге тұтубыт тұғағы баран ехер, тоқтобылы оқ баран ехер. Хәтті онағыз бірігін тұтубыта белем болла. Келбенне ғаттар қолыбыр болар қорсын бұхылар. Саха сіреттен тоғыз кехи Россия геройна атын. Әрдәқтік сүкті. Во-первых, это радость была, да, что такой статус вручили. Ну и у родственников было очень, ну, сюрпризом для них это было. Күйінгі кейі күлбетінен бағыналарға бұрдығы бұстылар қортуыпы қостан бүтірен әрәлілер. Бұйыл үйіні қайдағын бүгінгі береге білігіндер еқпет. Құртуыпы құрдық бастың онына маңылақ аз 435 ғасырға олардылды бұтам, онтын 303 ғаты қомылынна. Білген үләхеттер ұғыр отағын атын көріңері кейірі ғаджалар. Түрдің ағыз сыланыра түгір бол бұты әргетен. Алтынега ұлу тренер Коркин онына итілләтшілерін туынан кейіне ұлақан әкранға тақсыға. Алтынега ұғатты көріңер әкранға тақықтақ, жон болады күйтер. Кинебін түміктен, үйрек атай жабыт, документы құр, үйрек атай жабыт. Түмен абаттай табылында жаңды бұны. Егер ике тақта өктөһө да сайынным диетер айылға жектетин толору билле быхар элек. Айылға сүдүк үйүн бахылы кый ырак. Ан айылға багардагына өң быйыр өрө үллүөга эбетер умайыр уот куран болан сирдойду хатыйга. Барда билген билле көрө сылжабы төгүрүк сир кайара угар силле бурга ытыярын ардак курулатчы кутарын күнгө стелбен айылгага арас көстүү боларын. Климат сылыйда диен андойду бөдөң учун айдыра этерге дылы өйдөрүн санааларын, сыньялларын. Саха сире билден туран опсой лохтон ойдон арыланан калбат, айылга сылыбыта бихекада билденерер. Бу сайын атыржак ыйгар жокускай тахыгар даашагы улахан огой огус көстүптө. Таас кайлак сирге эрийин үен сыллар өксөтө. Жикти үн айлер өрө аньер болулар. Итинник үйбетек түйбетек көстүүнү агарбыт кепсирбит өссө да эл бир сибикелек. Онун айылга улар итыгар жөрелек оңостор кем тирээте дийка сөп. Жақолабыр коммунальны қағайыстыланы ұлыққа, бір өттінен қаллан итиере бұ салағын ошағыту лаппат жатар. Икі сөттінен коммунальны өңінен қачы сен бір бүппе болдыған. Бұ тұхынан бігеге сихили келер бір ілерге рытық бұд. Отын бүгінгі тахарыға қылғасты қыстықы кереге тоқтон ұлық бұд. Қонон тұрда қайы күн қылғыр түйін ұғыр қаллан тымдыен ер, тоңырор қағынныр. Бұхатын ұғын күхін ер білілер. Алтынни 14 күнігер бокуроп таңаратын күнігер кысты қар түхен сири дойдыну үллүер. Кыхынгы конук ағылан барар. Отын бұ неделяға үгіс улуска бұлыттақ тыллақ болла, ардаата салгын температурата түйін 2-4 градус аллара түсті. Күнігін 5-6 градус сылас болла. Коммунальны қағайсту әліхеттері олихин охоқтырын ары күйске оттан әрәділер. Кенелер қоты улус қочолынайдарын өсті атыржақын бүтүдіттен үләләп беттері. Бастықынан аллайықалар жерлері оттара сылы бұтам. Балғанын 2 күніттен кейін әңір улустарға, жокускайға онына аттын ағы бөліктерге, социальны тұтулары отты бұттыра. Коммунальны қағайсту әліхеттері тағыржа салғын температура тағыз қырады сылас болғана, қочолынайдар охоқтырын моторларын қол бұлылар. Жокускай кытта ғылы сытар қатас нәхілегер алта қошолынай дақтар. Алтынларын бойы 2 жығылатыттан әме оттон осколалар ұхуяныннар онына балыға уарана тақсы бұта. Оттон ағайы қонуғынан әлбәк квартирала жейлер сылы бұттарам. Қолабыр кескіл ден атта қошолынай үхіс нөмірдәк. Манна өрімен баран ұхын кыстыға тәңге тақсарға оңғысты бұттар. Қошолынай автомат болан үлхеттері келе бара көрелілер охоқтор умайаларын тейчеттен контролулар. Бәді автоматизированы кәделінай.
манна оператор ин надо то хук. А так кунай хим бир суотка кэлэн көрөр, көрөбүт, тылабыт. Хайдах улери турарын, хайдах улах турарын, хайдах температура, давление турарын. Тогамет улери тахбутту хукту ден көрөбүт. Онна а так бэта автоматом улери кэтэлне. Пока билген буланда бир котел улери тура. Билген манна улагана жилой секторга таккар, социальный объектка боктар. Джелер баллар, тют джевар, он на частной секторга джаханай джелер, паста джевар. Упсайнын Саха Сергер коммунальны қағайстыва онын энергетика салалары тын солталақтыры ол чолкай. Бұтарған тымныге меске отсетіме бұғынның жай еде түхәбет. Иллер асыл саңа жыл үміт түнігер сатал төлбәтігер от сақылы болан аймамыттыра ойаларғыр өкер біті. Же от қамтонғы сыспытын қата үгіс ұлыспа қамсанан өрімен нәбіттірі. Итинник түген қаған бағар күйрейін сөп. Онын республикаға саңа күйықта қошолынайдары тұталылар, онына электростанциялары оңырылылыр. Қайыргер энергетика күшке хайданырыр. Оқырдық Якутск энергокомпания, Росгидрокомпания Черчетінен Джокуске Коракка Туймада тэстен тұтылынырыр. Ол болланы Хүрбалтағылға, Хүрбәттағылға, Бастекке Сочарты керектағы. Оның тағынан Ленскай Коратығыр, Новоленскай тэстен Интеррау компания аңа тэст тұтағыр. Оның тағынан Чүлманна олағына Газпром компанията амен бирулган грес тутаҗар аны таһанан нерин греха аршеринта булуктах ул ДГК ден Амерус гидрогенен компания аңран анан элтах төт улган объект бара тутулары турар. Дойдуга социальный эйге экономика тене инфраструктура кылгатын сыгылын соргун баһарларга государство ытар политикатын бир сүрүн тосхоло национальный проекттер болалар. Балысқан сайды бара тұрар кемегер олығу еніндегі қамтырар аналлақ. Салғы бұтығынан кепсетеген. Анығы олық үйіне тәхіне суық балысқанлық сайдыр. Әтерге дері барыға объекттер қасымет әстәк таз жерлер ардақ кәне тәлілей үйінерін күрдік түргенлік тұтылан ләғі керелілер. Қасыма тұхыншанан километр суылу ағаяқ кемегер оңырон кейі сананда тейбет рақсырдарегер аян сыры сыдам сыйды. Оны барытығар президент әтейтінен бар бол бұт националы проектор төхі болалылар. 2-ші онағы сыллаға президент Владимир Путин яғыр олығыран дойды бұрабытылыстывата олық бары салатын қабар 15 националы бірайығы лоқтауыта. Олар істергері бар демография, дұрубе қарыстабыла, туризм, она ылжытмысақ болу индустриета, үйерәқ, жоғыс онына орты урбан, же от она қуаратайгетті, культура, күтілі суғына қашыстывалақ сол, экология, наука онына университеттар, сыпыра экономиката, үлі көжігін үрдетті, нұроттар керділарынағы кооперация, она экспорт, транспорт инфраструктуратын сайынлары. Бұ националы проекттар дойды кетенші хүрбәт өт сылға дері сайдыытын бұла нұйран аллақтар. Салғы жин олыққа көжісті ақтарын қолы бұрдыр әбіт болаққа. 2-ші 19 сыллақтан үләлер күттала суғына қашыстывалақ сол проект чәрчетінен саққа сіргер кәлінгі сыларға үгіс сол үрімененіне. Аңарды 8-ші хүрбе 4 сыл егер сақасыргер 4-дінтен тақса участакқа 167 километр солу саңардалылар. Онына барытығар ағыс миллиард керіңе үбі тұрбыттар. Көрілібіт үпқарчы аңарын федералық қағанаттан көрбіттар. Бұ бірайек 2-ші 30 сылға дері үлелән солғы тақсар сақалы үс аңар төгіл. Ачытықтақ. Дойды бұрабытылыстывата олық ерде білім бұғытынан етенне жон олығын тұпсарар сылтан саңа проекттары салғы тобулар олық қокиллерер. 2-ші хүрбе 5 сыл 90-ні магнаги күніттен 5 националы проект олық қо кереға. Россия чата бұ проект өсті 2-ші хүрбе 4 сыл бүтердері олық қокиллерер бұланын ақтар. Джекерген ұғын үйеліні оны чәген чәбдік олық үлі кадры экономика данная. Мантан ұхын үйелені оны чеген чәбдік олық ден бірайық, дойды олықтағы ағуан сағын ағыр дері ұхынлық жолықтық олар ұрғар тұхланы. Оның сәрге ғырыны әрдеттен сәретерген әлінеға сөпті оқ медицина көметін оңыр ұрға ананы. Бұ националы бірайық көметінен дойдыр дүнен ұпсай түйетті хінші кәріңе дұрубе қарыстаулын әбиеге тұтылылу. Мансерге республикаға верақтайын националы бірайық бәртсі тейлі әқті күлелер.
Ого сасылыгыр сөпті бәхіндерін бұйыл үс аңар түхінші местілі ғопсая 13 осколаны жәнді тектірі. Қолыбыра Жокускайға звездный микрорайонға сақасыргер қаннады суық самай лоқан осколаны тұтасыл жалылар. Аңардыс маңна 909 оғы верін ектәк, сырдыққа кәрағатар дығықтақ. Оны тәңе ұғы келінге суық кадеттар интернат осколалары бұйылғы үйрақ жылын көрсе, анын тәләтчер идді. Маңны қабаннақ объекттері лұстарға ме тетімнәқтік тұталылар. Аны сатыры кәмінен жаңыға, үйе білуге, ғорнайға, намыңа, нүрбаға, онна мерінеге саңа осколалары тұтан оғылыр сырдық рас кластарға білейіне сомсуқтыра. Бүгінгі күнгі тұтубыт тұға хуақ баран ехер, тоқтабылы хуақ баран ехер. Хәтті онағыз бірігін тұтута бәлем болла. Ихінәғі үлелер ең бары бүтәнер әлілер, мұн білігін боллар, итейіне электричествоны ең ұйтан бару балан көрін сағалы ықтара. Бігеға 500 оғығын оғыден. Бігін кәміне тұтығынша 662 оғық түйенер. Оттан үз данилақпыт, конечно, ете түтер. Но олық Атан бапапыт, олеген уан сылы ғыпты, ата тұрыр сылы ғыпты, бұл пристрой тұғына. Атан дәбі бұйылғы ғылға үйеребі тұлған, бұл инвест программаның бұл бияқа бұйылғы ғылға ғалатылар. Уже март, апрель, май, март үйгі уже ғалатылар. Оны бұйылғы ғылға тұн декап үйгі бүтерек біттілер. Оны үйере тұн әрі істебет. Үйрақ националный проект тұту қабыталыны үрімен бопрогнары болбаққа сөғылару анығы технологияға ұхуяр, үлхетінен қатшыр күлғана ме бұхарар. Бұхатын әттәққа үйрағы сайынларырға тұғыламыд проект қайсықата кейін. Ол тұғынан сейлі кәпсетәрі студия өтікір, Жокускай Курат 2 нөмірді ғосколатын директерін Василий Владимировы ұңырды бұд. Василий Михайлович, дұрабы. Де еге сколағы тәметтің бұ националный проекттің тұра тұрбаққа ме үліне қамнағы сүрінігіғді бұтығынан әме қылғастық бігеге көрі әтшілі бітігер білейіндер әркәс. Бұйылғы жылы ақаты бұйылғы үйрақ жылы бігеге сүрінігі ұрадыттық арылынна. Ол күндіктің бұ бігеге көзге көріп бітігер кванаториумден арылынна әке сколаға, 13 сколаға, оны бие скола бітігер. Кванаториум без қайысқан арылына биология лабораторията, физика лабораторията, қайтектен бар, қайтекі именно роботехника, информатика, оғылар анығы технологиянан роботехника болдың, роботтар құмиялар, роботтарға именно программаны оңырап болалар. Оны тұқ 3D принтедерге арас оңы құқтыр оңы келі барылар, бүтін жоу қағылан әрелілер. Оны тұқ лазерні резка ден бар. Оны лазерні резка бұл өрді мағынан резка оңыра бұлақ бұтына білін темірінен әме үлі барықтақ. Етінде оғылар бұт бұл нүшілі тұқы именді тұғылар. Бұл анығы технологиянан бағылан үліне қамнағы тақтақтар. Әді тұру-тұру оғар ұрыт бәйтергі мұлтығынан әрі оқса бұлақ бұтына білеген мұлтығынан жүгеден әрі күхір бұлақ бұтына. Білеген оғылар саңа технологияны тұттанылар өсі әлбәғі қатыр бұлық тақтар кеңнік оңыр бұлық тақтар дейін сылдақ ұрықтақ. Биология лаборатория тігер бұрыстой микроскоптарынан оны маны үйретер бұлақтарына. Білінген күмардыры дағаны, раз тұқтыр білім электронны баратын, электронны микроскоптарынан көрілдір. Оны қайдақ ағылыра, қайдақ дәзі, тәргілі күмірдің астан настроенияларын күтті арары болуын әрілдір. Болуқ тақтар. Осы оғылар де олы сөбілән жеріктінен әрілдері болу дейді кванаториумға. Оғылар үддеген өбілән директінен өзі ағылан әрелілер. Ленге оғылтың телепионы оңыр, компьютерге оңыр оғылар үддеген түгені бағылылар. Оның өсі дағаны өсі айдалар егер саңа сүйрен болыр. Өсі еға ес құлағы тұрттың спутниктен лағыры әтерен білігі тұрттың. Бұл лағырғыт әтілілі бі националный проект чәрсетінен де ұласықтақ кенгіқтәқ бұл тұғынан әме кәпсерге көрді.
Сколовтер, Катингрюха, Спутник, Тенлавр, Терьен, Улеп, Шибет, Цихабулла, он тестил на Ае, был корот, расколот, околор был бакр, бебит расколот, околор был бакр, даже корот, околор был бакр, республика, раз мы тратим, раз у нас тратим, календарь, бебит, лавр, бебит, календарь, он сезон, он хлопает, без сезона, ну, без сезона, улетевит. Антон был на беге Эльдар Хамид, Арсен Сергеевич тех уйбилдринен, был бега сама нас проекта киремит, был тут утюжер, это спальный, значит это спальный корпус тут лохтах, был тут уже галехтахтер, быстро возводимый день, только никто тут лохтах. Тенек это тут он на она все эти оглор оглор булабит, он оглор эти не ларга жаннар, дан просто не ныре был, бате огонь хайдар, он на бег билер көрер булалар. Ой, хин оглор заявка будет на это блока был, он сюбе месте бите, а вот сюз заявки ки бите, он оло бджек, он хин то бастере он не лар. Оло ардетте хуртаран. Оло то нердетте хуртаран, девкут. Онон Бұхатын әттәққатын националный проект еге осқолағы түлі әтеге қамнағыр орулы ұлған дені тек қойып болдағы де? Бұ националный проект беге осқолы бұтыр үддәқтін орулылақ, оның бігені националный проекттәрге бұл келдер бет түгіннің туғанын мақтанымеді. Беге Илдар Хамыты Расен Сергеевичке министр беттер, өріқті министергер, Югина Фанасиевнаға, оны бігені ұлық Евгений Николаевич так был глава тигр, Евгений Николаевичка, Евгений Хаманда тигр, он на беге не был раз проекта говорит тигр Юр, беге начальник пит управления, Юрах пит хлал тигр начальник пит тигр Мария Петровна, он на кем вообще Юрах тягин, он на был нас проекта кире битер Илья Барахаманда, биос клубта там махт лохан махт на буд лохан, он на был дальше беге был сайн это федеральная инновационная площадка была под биоскола был олин был сама сюра энергии кирибитер худяк ему был он на тон беге кисни мерда школа где курат биркержас виран телтете болар бунда где был где был гураты виражилин жахдах сахлаты гид он на тон күн бүгін төбері нәтші егі сқолағадығыр ұғы олары? Тән, әтергілі жүддәк атын, то, нас проекті керемет тұқтық, жүддәк тұқтық арыды бұд, оның олық, тән, үлілерге бөлемдік деп керілі, олық күйіске үлілер бұлан ақтық халалламыт хағалаты бұд, оның атын, үлебіт, үсі дағаны бұламыт, үсі дәл әлбіқ, Баратын кайықпыт, онын түрелінгі бәлеміттен әрелеқпын. Оты Василий Михайлов жүде бұз бұлан бігі беріп деркелен ұлжытта бұқыр мақтына бұн, онын түн сыралақ, тағарлақ ұлағыр сетейіне бағырам. Мақтау. Бүгін бігі студия бұтығар Жокускай Корат 2 нөмірді ағыз қолатын директоры Василий Владимиров ұлжытта ата. Туту олог бастыват сорғота боллаға. Чақшыта кейі өзкі оттен сыйы же от күрі қаған остон бардағым. Отын білеген хүрбе бері сүйеға туту материалы тал бұтайл бәғінен ұрыққы сәбеске кәмінағы іспейске қорапқатын көрдің бір тәңгіна болбаққа әлбәқ квартиралар жәлер істенелерін сақалы ғордарын ойылан күттан оралылыр. Чағына жәлері әтеді барылы бұат, ұрбы тұппы күрдің тұталылар, тілгеға қазда тұтуыны жәндетелілер. Білден тұран тұту материалын сыныта лаппа ғырата, олды болылар кейі нар кереға талағар майғытынан олығын жағын онлық теріне сатыр. Мен деменнәғы жәлерін ұқылопковтар тұпсайдық тұттан үлері әсіл көн кейбіттер. Сүйістен тақса квадраты метрі еннәғы 20 жәлерім ғағынан оттылар. Сылас түмі ұу қыраннан сүйлер. Әргетче қоп күрдің орын оннығыр. Үс ұғылағы ғыл жәлерін ұғы күрін ұғы күрігір ипотека ден программаға күттіған өрі аспыттар. Балтара миллионға участок бұд, онында төт аңар миллионға же, онында гараж. Алғы веранда бағара бұд, гараж, мангальный зона.
кескиллер саналарда катасылын курдук үгүзге чааны жени остор. Сахасыригер бийлги тутуу опсы ене 300-400 квадратный метрага тийди. Бу уркку жылдар көрдүрүлөрүн 4-5 бирганан байыр. Холобур бұлырын 236 тыынча квадратный метрелер же жендебіді. Жан Сергей үксін жокузге эргин олоқсуя сатыр, олхин кейін коракка, оны ол тағығар 169 тыынча квадратный метрелер чаанай же от кеткелебіт. Бұл ұлатық пардылы нар квартира алырдық бөте, бастан жамудын күтталар бұп бұт, Антон Снимайдан олар бұп бұт, бір хостақ квартираны. Антон маңды кең жаға көрінәші. Олар бәйлері тұспақ ұстақтыр, сүйрелер көтілілер, өйе тақалар, алара төхелілер. Сырдық егілер жиығы кейін тілгеға үсіғы саңата жүгдарыр. Оқылыпковтар 2 лоқандыра 5-6 класқа өрінелдер, кыралыра бейірін туыл бұд. Қатасығыла итінлік бәрке жағынан, желінен оттынан бір батшы олар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Қатас, Чекускай. Кылгас тоқтабыл кенне беребітін салғық бұд. Әхеге нәдері түмігін тахарар күнтен күн беріне көрі ғуд. Герой ден кемей интернет сетімегер көрді-өн-көрді қой екі бұхарыны сұрый бұдтар. Бастығыта қорсын қоадуыт кейі күтталлақ кәмтерәтіғіне 10-тон чағыян турбат күйістіғ саналағы әтелілер. Оттон геройден өсі айымнеге ойуланар кейнаға көстер кейіні әтелілер. Икіз бұхарғы тоқта-тоққа айымне кейіне сериал сүрін геройын Джон бағар қайғыр бағар сірер, онына Джон өйгер тұтар. Оғаймақ кенені төктер, кені күрді бұл оқтарын бағараллар. Өскөтен рукку геройдар, рыцардар, мушкетердар өссө Павел Карчагин она да атыттар болақтарына келін үйе уларыян. Человек-паук Нюргун Баатур Колобок дектірі. Тоғы бігігі бұ айылы бұд геройдарынды пәкке білебіті. Әлбәқті экранға әләңнелерін социалны системге көстелілерінен әбетір қайдағы. Бұдығынан бігігі өссө беребітігер білдер көстер режиссері күтті ұрытық бұд. Отын білігін кәндебер көсті өқтәғы жону кемді анаған ұсты батаға, кенелер қорсын қодуыт бұғыларын кемді өйттен айбадаға. Бәйлері ие дойдуларын ұтықтыр, күйіске таптыр, она күхалылар болан Россия геройдыра болулар. Анал байынна жайы сағаламмыта 2 сылтан орты, бұ кем ұстата үгіз сақа олоғын керейбәкке да ил әйәхін байынна жайы қону түгар оқсуғар. Бір дөйділақтар бұд қаған да, қанна да болылалар сен бір кәпселге қолы бұрға сылжалар. Анал байынна жайға қорсуның нехін Россия героя аты президент бастықынан Александр Колесов көңер бітәм. Кені нам ұлығын арбыныттан төрітті, қоймекен ұлығығар ұлаппыт кейі болар. Ботур әтірәт қамандыры болан Харков обалағығар өстеуғы самнарарға бойы-бой сұрудағы әрдәқтік толар бұта. Салғы Алеша танка экипағығар бар сақы олаттыра қорсунларын көрдірін бір танканан сылжан өстеуғы ағыс масынатын 2 танкатын 6 техникатын сирекітті тәңнәбті. Тоқтанда еңден турбат саға олаттырғар Алексей Неустроевка, Филипп Евсеевка, Владимир Путин Россия геройын атын еңірбіті. Онтон сұнтар ден пазывнойда Дмитрий Горов ологын толу куран тұран өстеуқ штурмалыр бөліғын күдіян. Салақ жону тұрурға көйбіті. Өлбітін кәнне үрдік нағарадан ағатығар Николай Егоровка тұттар біттіра. Салғы аллара құрана қуыла Игор Юргин, онына жүкіскәттен төріттәғі Николай Соболев бұ үрдік нағараданы ұлан бір дөйділақтырын үрді біттірі. Кенелері ұмы Игор күйі күнігер бүтін сақа сірі өрі көтігілден честі әбіті. Өрі бұрқашия тұллар күйіз күрдік сақа қоғын ола Радимир Максимов бұқа ұнық сұты құты болан бұрқа ден қоса аттамыд болын сөп. Жай кене қорсын бұхыта бүтін дөйдіға қолы бұрғы сылжар болыла. Татта туыра көлін ола Россия героя. Оттон бұсы тұртағыта балаған ең 13 күне сақыларға мие үтесіну нағы болыла, көрдірір ехтінерер әгеға лөхметтен түріттә қорсын қодуыт кейі Дмитрий Куценко ата әлбәқтік ехілінне.
Оттам мирнетен байына жайган ырылыбыт Николаевда кимап хорсун сана туқтанда жулайбат эрсананы көрдерер үрдүкүн агараданы оборона министриттен Андрей Белоусовтан туппута. Промышленноска 9 сылын үләлер герой сахасыригер жекергенін барытын көхерін ағалар бағалақ. Мириней удачнаен олоктого Россия героюн Николаев Дакимову бу күндерге жокускай гөйрө көтөгүлдөн туран честетилер. Байына жайга сылжан өстөк бул жатыттан жагайбакка бирге сулуспалыр баарбыт табарыгын быхабыта. Хорсун кадут кехекая Илдархан Балтара мөлөнөк сертификатын туттарда онна макталтылын этте. Николай Бүлүге хигер сваршыгынан итенне сулуспага барын энине шахтага үлелебде. Эмоции вообще неописуемые. Ну, во-первых, это радость была, да, что такой статус вручили. Ну, и у родственников было очень, ну, сюрпризом для них это было, конечно. Ну, и радость, внезапность. То, ну, в общем, все рады. А в Якутии вообще как прям просто класс на высшем уровне уже. Это вторая, ну, как основная родина моя. Уже здесь 9 лет прожил, ну, до этого, до СВО, тянет на родину. Хоть и не основная родина, но уже больше, роднее и больше, чем основная родина Красноярск. Ну, тепло встретили, вообще все круто, просто классно. Спасибо огромное. Сунтардар анал байына жайга сулуспалы сылжар уолаттарга уанна кенелер жекергеттеригер күргүм нах көмөнүн ороллор. Бутуунан улустагы устар белек бүт белем нәбит сюжетигер көрүгүн. Сунтарга карыскал волонтерской камсахын олус тахарылақты күлелер. Бүкіннерге 17 метрі уғыннақ, 10 метрі кетітті қаққалыр секкені 13 күн егер өрін тахардылар. Анал байынна жайыға байыстыр сұлыспалара әтенге болынген маннық жарығы өрі тұппыттара ұйттан орында. Олус тата сүйірбеттен тақса арас кәмейдәқ секкелері оңырдылар. Мен ұлығыттан заявка ұлбықпыт. Онна тобу сетканы иккені делін хопты өрдіпіт. Манна боллана, ота бейбит комитет, манна күнәйгеджер неравнодушные граждане Сунтарского улуса кытынылылар, онна тон оғолор, манна боллана осколаттан, онна колледждан, ин күнәй оғолор кәлін көмілістілер. Бұл қарыскал волонтерская штабка надалақ малы ағылаларын тағынан бұмандық алжамы техникалар ғытын ағылан тұттыры қытын сеп, ол күрдік бұманы кенелер дронлары өрімен мүйлерігер олыс надалақ. Алжамы төліп пөнттен сағалан компьютер, принтер күрдік техника арас көріңін мұнен мирнеге ұйтықтыры. Онтын салғы надалақ микросхематын ұлан местетігер тірердіқтыры. Келін секкелері оңыруға арас технологиялары туғанан уаттан қарыстыр биорастворынан ұстарам берілдер. Бұ қамсағын нехілектерінен тарғанан білігін надалақ терілі оңыруға әлбәқ бөлік үлелер. Анараттан бейеға мақтанан тұрандар көрдөхілді бейе сеткан ада дилдер. Оны ішіге астанғасын ада дилдер. Оның олақта ақтар ішіге астанғасын ішіге астанғасын күйгенше оның ағылар көп болылар. Оны сетка байытыр келен көмелер көп болылар. Бейге қарыз қаллар дойдымут туғығар. Өстеоқтен қарыстыр секкелері улус бағылыға Анатолий Григорьев салаятчылақ волонтерской әтерет жайы бола турар серігер тиен номно байыстырға тұттардылар. Ара сыналақ, надалақ терілері терерден бердилер. Земляктар ба, ұл қамақта, ұнда ұлға, ұл қамақта, ұл қамақта, Уолаттар самай үйерер малларыттан бирдестере сунтар улуһун күөк былаага болар. Бу дойдуга таптал ытыктабыл белиете. Маны теңечи олаан үөһеннен карактаах өстөөктөртөн карыстыыр серетер оборудованияларга наадыялларын эттилер. Барамбыт биһиги биоһун икки уолбутун көрүштүбүт. Бу элбактиханыбыт коонаттан же иккили тугунан маршрутунан кайдыхамытык жаммыт бу элбактиини көрүштүбүт жиханыбыт. Опте төрт тыгынчадан такса километри. Бу хырыттыбыт. Бу хырыбытыгар төт нехилек бахлыктар барыштылар. Олора кенлер барандар, эле характардан көрөндөр, тоокка халга барын, онутан бу жондоруттан, жондорун кыттары көстөндөн жондоруттан бу хакейден бейлере ийден берилер ол ураты көстүү болду деген тепкин багарым. Ол индикеден да гана бу мандык нехилек бахлыктарын эме жетти барар буланнакпыт. Бир дой дулактар бут сулуспалары чепчеки онна карыскаллак боларын курдук бүттүн кыхаллан күргөмнө агыла барар. Маны теңе кинилер же кергеттеригер эмие арас кабаннак көмө оңоһуллар улуу салалтатын бары үлөхеттере субботуннукка таксан кортоска костоотулар.
Отобилен турар хазбидики яка билиген куртоску болота бар болбатах. Во обсе джеген лорачуларга куртоска во прогаме гарахан. Он тобиги джонар бутне дэмит во мандык субботник тарилинне. Үлетімігер айылға бәліғін тұтатына әлгейге бар ұлларға терерден берділер. Ой, на, чөй, көрмауай, құртосқа де, көрім-көрім түй бұ. Астық бағай де, бітті қайныңғы, ағар үшуге. Бұ ұлға күстәғ үлі бара тұрар толыру қатчылығыны келдерерге жиға әбей тұтуыны онна септік қағытын ұталлар. Маннық көмені туғанарға бұнәлекке барыта бес саяпқа кирбит. Кинерган дас благоустройство работбака атендагане оттуда не мекаме кадилер укодоктун дилерети хлотритин бапурастаргар маскилер хендер бапурастаргар эмие ондук заявкалар баллар ондук тахбиди бу жомутугар кахалгаларин толра хативат. Барыта бес галах болага үле барда оттунча этерге дылы манна бир даганы сайыха калбыт кортоска сох ыпыраз гына комуйдулар. Нюргуяна Карчасова, Ярослав Филиппов, Сунтар. Жокускай коракка осколог оларгор онна чаккан аллах бүтін республикатағы юн армия общественны камсағыны патриотической слета болла. Манна кытта келбит 15 хаманда олара үскін устата дойду көміске чите страйк бол байыны спортивной оңюларга бейлерін билейлерін сатабылларын көрдірдюлер. Маны тағынан юн армия сосколатын ағы астылар Россия героин Игор Юргиннын көрістен білінгі кемге патриот кейі қайда болық тағын тұғынан кеңні қорытан. Кепсеттилер. Кылгас тоқтауыл кәнне бері бітен салғығық бұт арақсыман. Республика соңның түмен кәпсер сырдатар беріне салғығы бұн. Келер өрөбілерге сайсары нагар келі бары өксе-өксеуға олқұрдық асуел жарабанғатығар қағайстуалар урбаниеттер өлгі мүніліліттен қотаучу тардықтырам. Кулынан қаппызда қортуыпы еңемтелі қоғыру таға өссі әттен үттен продукция. Соба балы күңірі мөте сир ағыттан барынялар. Итіндік аға тұру қосып, ты қағайстуатын министерствете етіндерінен бұйыл қортуыпы оны қоғыру тағын үйіне редекси. Унан ыстаран кечен көрбіт қағайстуалар 1 гектар сирттен 12-14 тонны қортуыпы қостатулар, онан білінгіте 4-6 тыңча тоннатан тақсаны қомайдулар. Бұл бұлан 6-14 бірігіні қарттен нәр. 4 сорта высадили, северный, тулунский ранний, Red Scarlet и Вармас. Вот. Ну, сейчас вот этот картофель у нас идет на реализацию, а там контейнера затариваем семенной. Но каждый сорт будет давать по-разному все равно. Но Red Scarlet, думаю, 140 даст. Тулунский ранний тоже, наверное, больше 100. А Вармас пока еще он как бы маленько поздний сорт. Ну, 100-150, посмотрим. Швейцария бөлігіге сүрейатшыта Жан-Жак Руссосы онықсы сүйеға тән тұрар. Сударыстыва бәйті бәйтін жанырғырты қағайыстыватын салаты ұлықаны роллағы. Түхіда андой дүға бар байы долу барытын бағылабытын ехін ағыр аға суық олық олық болбат. Бұғатын бұрдығы үйнәйіне олардың сүйіні сылғыны итен кехі боллағы. Бағар олдейін болу рақтағы Петр Первый өсті 17 сүйеға Нидерландыға қарабыл тұтудын көрі өсті сылджан қортуопуы үйіндер біттерін олыз сонырға бұд. Оны Роттердамтан Шереметьев графқа бір күл қортуысқаны бұд. Итені Россия областарғар тарғатан олардыларғар сұрдақта бұд. Соғыру Америкаттан ағыл бұд үйнәйлері тұйыс ұсловиялақ сіргесеттен салғы сенаты яғынан Россия империетін губернияларғар үйнәрір бол бұдтырам. Оттан саға сіргер қортуыпыу түхінші әтті 176 лаққа Иркутскайттан ағыл бұдтыра білілер.
Итикемтен үсүе аста билигин саха сиригер тыхынчанан гектарга хортопуй үннерелер. Кахайстылар сүрүннен бехем 5-10 кону кейгер ситер хортопуй семетин олар доллар. Олар истерегер варма северной любава онна разара сорттар кирелер. Колобра тулаги киллен нехелегер Наталия Зотова салаячыла кахайстыва туттан тақса гектарга хортопуй олардон үксүн котулустарга гектар. Килепке тенгнақ аз разара ден сорттақ. Буразара сорт, кини боллагана фермерская ден би, кини нюхебилюбют, кини механизированный уборка нолог, ушугедюк тулуяр, уяркана янанин тулуяр. А то не тель бяк крахмалла сортер курдук бол батак, кинер били бахардылар да анантон хатиен кирем баралар. Он на то джон били кагылы нехин сөбилюр. Быйл, конечно, погода уярканете, а то тем не менее плановая кортопуй бут келетурар. Маны курдук өлгө минүлэх сорттары сақа сирин үшон айдара мэй өркемге сырылхан тахараллар. Холобра Якутянка ден сорды Джокускайдағы тыға хайстуатын научный чинчер институтугар оңорон аян тахар біттара. Бұ сорды олардон өн жылға бир гектартан хүрбет оннаға тия хомы оқысып, ортатынан бир гааттан сайын устата үйіндерен 10 тоннаны ылалылар. Онтон тулуна эрдетеңите ден сорду жон олу сергир болла. Бу семе хортоска бехем 5 күн хигер ситен. Сорок жон отын ортото хостан силлерин этенне амтана атын сорттан калсыватын этелилер. Элбек оғыру тахын олардыр улустартан бирдестере нам болар. Билегин кахайстуалар эме үйнүлерин комия сылжалар. Бу часка коллегам Нюргияна Романова бахнага сылжар, онна улуска хомур летин тухунан. Кепсия. Здорово, Иван. Отын бары билер бит курдук. Нам улугар калануута улаханны келен сорок кахайстыбаларга ыгы онна олорду үлетин ары бытарды быта. Оларын баханалар түргеннүк куран бес сыйын ортотугар дери огуро тахан олорду буттара. Онна сайын устата көрөн истен. Бу бүгүн көрөр бит курдук. Баханалар араз огуро таханан ситен котон тураллар. Улуска огуро таханан жарыктанар сүрбөтүөт кахайстыба бар. Билгин кинилер күнү жылы баттаха комур үлетигер сылжаллар. Кортопуй курдук бастын уанна маанылах аз 435 гасирге олордулду бута, онтон 300 гаата комулунна. Билгин үлехеттер огуро тахан атын көрүңөр кире жаллар сүбөкүлө каппыста уанна моркоп манна. Агуон 9 га буланна мыдыттан 11 гаата комулунна. Отын сорок кахайстыбаларга үйүнү өлгөн буалан тастан көмөлөхөндерелер колобур намнагы үйрөк управлениетин кытта договор түхөрсен осколалар таксан үлелии сылжаллар уонна сүрүн күүс көмө быхытынан Жокускайдагы промышленный техникум агатуу устужондора келен үлелии практикалына төлөбүр акса сылжаллар. Аны туран калаңга икки огуро тахан карайыр каранилиши эмсегалебите олорго үп карчы көрүлөн өрөмөндөнөн кыхыңы кахастарын угарга белемдер. Оттон оттоохуңу кийдекке от үлете кемигер сагаланмыта ты кахайсыбытын управлениетин үлехеттере ийитиндерелеринен быйыл үйүнү орто. Кодухага түйсүстөн такса зибино кийбите ардак мохуоктаабата онун отчуттарбыт сайын устата туруулахан буландарын толордулар өссө ахары түстүлөр. Улата улуска сүрбесетте аңар тыгынча тонна оту ылар соруп турбутуттан ахары түхөн булан сүз бес бырхан туалла онун кыхыны этеңге туурур от бар болла. Иннегинан урку сылларга курдук атын сирттен от атыласпаппыт ката олоннугор оттору тийбет улустары кытта кепсетен олорбут дииллер. Сүйүү эби ахылыга болар культуралар эме олордулубуттара көк масса зеленка бир сыллах от бес онна ага сүз бехен тонна сийлес белемденен угуллубута. Онотон бүгүн нам кийнигер күхүңү аты эрген жарбанката боло турар. Нехилектер, фермердер, чаханайдар бейлерин продукцияларын тахардылар. Иннегинан ким үп карчы киллеринен ким күхүңүгө каастактарга хыктыра. Кылгысы кетиндик, Иван. Салгы огуро таха бу күнгө төхө комулунна. Кахайстуалар билеңите 900 гектартан 16 тыгынча тонна огуро тахын ыллылар. Каппыста 4 тыгынча 400-тен такса тонна, морков тыгынча 700-тен такса, сүбөкле тыгынча 612 тонна болла. Кыстыка кири болан котулустарга себехей огуро тахын кортопуй ытанырэллер. Бу үлөнү урут якут аптор терилте жахайара. Билеген артикатага эрген логистика кийне ийлир сагылыр. Уонна котулустары төгүрүк жыл эргитчи качыр сурктах. Сейли келер сюжетка.
Кула капустанары уолаттар сып-сап сүйекебеттерін жоғыз техниканан кен ыскылаққа келерендер. Артикатағы логистика компаниятығыр жатайтан Алексей Ней қайысватам 11 тонна капустаны албыт. Бұ иніне қастада төқтірген бағам қортуыпы уанна моркобу сүйекілені тексербет. Кыған не Алексей Сергеевич ағылан тұқтан бұта? Бұт. Бұры батыман стандарт. Хотулустарга барыхтах огруатаха Галина Румянцева илитин иинен ағар. Бидді кулу бичеграппакка олорча ағар суоттур шоттур. Кені икітінші 5 сылтан эппеттях үляға сылжарынан продукция қайдағын эндеппет. Кораттахана қайыстывалар кітті договар төрсі еппет сас әрді мартайттан. Ни Алексей Сергеевичтен кіха бейіға тұттар оларыр, қолыбыра кені құртопыя сүйіз бейін тонны болықтан, тұтын бұланын толарын оларыр. Қапыстата сүйіз ағуан тонны, Маркова отут бес, себекілеті отут. Оны Зотова Наталья Борисовна ден қайыстыва, ол әме бейіға тұттар оларылыр, оны Миникова Гелена Валерьевна. Күйінгі бұл тұпты құртопы бұл қатыстывата үчігей, қапыста олық үчігей, Марков болана мечугай, себекілі мечугай. Аты ерген логистика тілдеде бұл түгінші тонна оғыру тағын оны қортупыю тұз қоту тердерге тұрыммұд. Мантын 230 тоннаны Мальчиков ұстар алынан Чекурдаққа үрін қаяға оны ұсыянаға үппіттірім. Білігін Магдебург судынаға тие сылжалдар. Қолбон 104 тоннаны Черскеге тіксеге орты қалымаға үлжақтияқтыр. Бағанаттың қомай бұттырын ұлыс қайыстывалары әмие қоту орионларға ұйталар, ол күрдік өліхіме ұлуға 100 тонна қортылпыю ұйтемген доғабардақ оларар, 10 тон мәй қаңылас, онына қаңылас ұлыстыра 5 тонна қортылпыю тұттарықтыра. Иті үс қайыстыва ағалбытын ұран қағанан баран күгін ұйдықтырам, опсайының туындыры әңерді астырдергем, социалны солталақ продукталары ол егер оғыру тағын терді ұстық әрежестіяқ үлім. Олуға самолетінің тағы ношауатын ұрыскотын ашытары жоғыз катердарынан онаған вездеход басыналарынан ұйдар болулар. Саңа қайысқатынан, аға схеманынан, Семчан Дембахөліктен, Магаданска областан қалыма ұлығығыр, қалыма рүхінен социальны значимы расширенный ассортимент иджі тұрардақ бұд. Бұл рен 104 тонны дебіп бет. Бұл болдағына бұламыд 103 тонны. Үй ағалымаға 103 тонны баран тұрар. Оны орта қалыма 69 тонны баран тұрар. Түрт арас неманан бұл ағыс аңар түгінші туынна ас үйел қоту терділіқті әқ. Балағының сүйбет өткініттен самолеттіру көтіттен әбен бұтантай муама анабыр жаңыл ұғын ұлықтақтырым. Сибейі ағы амса яқтыры онына қаған ұқтырым. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Күлгас тоқтауыл кәнде беребет түмектүр чағығар керекпет. Күнтен күн бері түміктір чағын көрі отты. Улу жомуд далағынақ өлелерін үйететті арас қабаннақ болар. Сұрыққа тегілден кенеге ғабеш әттінер. Сырдық мәсенлерін өйдөбінік оңырын тұрарылар. Кәрі бәле местелері оңырылар. Онна кейнаға ұстан үйе сас тұқары қалырылар. Жә бір оннық жоғыннақ үләне бұн әделіға IT паркаға сүрәқтен өрінәчілерге оны студионларға көрдірділер. Тоғы детер кенелер өксекілің өліксөй мұдырай толқуын өйден оны таба туғаннақтарына олықтырын сұлы кенгеға. Алексей Кулаковский дірін өйе санаты оны сұруйлара, чинчейлері опсайынан саққа сірін сайдытығар тирәк болар. Оның кене тұғынан документаліне кейіне тақсыпта ұлақан солталақ. Өксікүлі әліксөй тұхынан тәтті кәрәрі дәріңіз қоғаннақ кейінені ұстоққа ден Саха Республикатын бастықы президенті Михаил Николаев тыл көтеқ бүті. Үлліктақ санаты олан жоғыннақ үлі күнсерін көрді. Бұ документалны кейіне наушынай популярны тағарыннан ағылар онына өксікүлі әліхөкті санатын кемекәрденің ордуыран арытын әр Чыркаққа тұққамымыз, ағаяқ құны кейгер материалды тұққамымыз, кенеудің тағарды жүкіп, ұнташтан, таман. Күхін бұлғырын ме квартал тұрда
кепситамит горох материалдарын эксар экранга сууппут, Кологовский институтта үлөлөмүт. Жакпай материалдык үлөлөмүт таңалта хардыбыт. Өксүкүлөх Лексейтунун кинени экранга болбатах куяр ситиминен катары канна багарар сылжан Сергей Косоп. Инникитин манналыгуран улаккан кемейде хулени оңорон бөлүхөк суруячы эркеи тухайларын эссе кеңник тыргатар кыллыга. Саха литературный интерпретатчи сүнкен духовный лидер бит Алексей Алексеевич Кулаковский. Тугунан кая барар кихи кылгас онна өйдөнүмтө кинеттен көрөн кине мудрай толкуюн бу сахана рота кайдак сайдын себүн үйрэктенен бу ваханна ротаргыта тевистенге бирге хардыван иһерин тугунан бирге ычакка онна оскобоговоргор бүгүн бу туба кепсетини ытабыт. Кинене республика дүнен ытыллар отон фест бестибалитинен сурахтатылар. Бу патриотическая хабанна ахтарэхэнже керген огай мақсылы гарананан атырджа хайын хүрбеккес күнюттен оту тулуска культурага духовнаска сыханна хытылынна. Ол хигер өксікулях тұхынан документальны кинене веренетчелерге, онна студионларга білігіннер биттере солталах. Лилия Оваровская, Екатерина Мосова, Иван Саракаумов, Күнтен Күн, Джакускай. Келерига улу тренер Коркин этене сахаларга олимпиада кыйытын агалбыт дегиттер жомут Роман Дмитриев, Павел Пенигин, онна Александр Иванов туунан кинени сурахтыктырам. Бу эпитнестех сургу режиссер Михаил Лукачевский ылынан угулла. Санатар болаха Михаил Лукачевский кыталыкта кырдалым кинете бестибеллергере болбакка үгүз көрөчү кутун тупута. Таланнах режиссер кытты көрсөн кең жүлге тақсары турар хартынатын итенне иннеке аяр үлетін сурастыбыт. Михаил, дыраба. Дыраба. Режиссер толку дабытын артыстыр кинага оньон арияллар. Хартына оттын омсолог да бейремне ақты геройдар бар болылар. Эн кинага балатшы үлеспек кейгін онын жа етере. Көрөчі ордук қанны герою тарттаран көрөрі, онынаттын орду кинеха ыл жарийдекка. Кинеха опционан нахан бак профессия бар, коллективный тоже тоже елдер. Мен бана хамай тух режиссер жан дух шақавей. Туды ғымаки. Оператор устар, артист, аньюр, художниктар, декорация на оралар, костюмер, таңандарар, гример, гримнер, сценарист тылы нахан бардын түрген берер. Режиссер тугын әректе бұдықта. Олар әрі хэм бир бартын салаян, қайдап болуқтаған бартын, ұян кәдден ұмпыған-чыпыған дере бартын, хэм бир бартын, бәм нөңгі ардам қолыр жүсір бұйтынан болуқ бұна қолы бұра. Но бей аға кейнетегер бұланы специалистер аяқ бұлан бұд қолы бұра, бей өтереме көмілі хәтші бұд, бақ кейне асоу барынан дәлі әртім деп күдік. Звук тоже, агар бахуды леспит, монтажисты бахуды леспит, жандар бағалар қалуыра, бубилдер көстерері сөйдер. Оны оланы, тұн аттығы оланы, қаянда ол үшей болыдық, өбіліктақын, қоған болыды, өбіліктақын ем олбадық. Бұ, мен қаған бағар, тұқ күйдір, өлелер артыстыры өбілімен, ғыл хорок бейдақ біна қалуыра, тұм сөна бе. Әлбақты аябыт, кені биографиятын тұқ күйдір бұд, кені қайда қарақтеддағы болықтағын. Төхі қаларынан интерегіне ғынан оңырақты бұлақ бұл жаңын төхінен. Бұ артығыз геройын интерегіне ғынан оңырдағына, қатшынын көрі өтші өкенелі өбілер бұл. Ардығар қалбыра қуағанда персонаштары бұдан ұрдық өбілер бұл алдар. Отын білігін байынды жайы болы тұрарын бары біле көрі әжер бұлақ бұтті. Бұ неделі аға үсті бір герой бұтын Николай Евдокимов бұ, саққа Сергер көрсен жәчесті әтібіт. Отыманын сеттерін ұйттаққа саққа олаттырын қорсын бұхыларын камера қарағар қатан, ұсыран кейіне бұхытынан ұстылқын сөпді, оны то ол тұғынан әрді толкүлді ауытынды. Бұны то көпсе бәді бе аяқ болан бұд, мұны қарақи общественный организация лапыдсы. Ел сүйбе жәнті бұқында жон бүтбәл, ғынан маран та аяқ бұд, ғынан әдбәк оны маңа ұра бұд. Оны бір үйрініме ағам, астақ, бейтшелемет Александр Кулесов болыр. Кені боланы тұпелді барыс бұд. Олы бігген мәлілің қамдан ұлтыған. Кені боланы қағалаттан бұл суы береметер бастығынан керой бұл бұда. Батыр командир, оны боланы ғаразы, конечно, бей қаятық бұдде. Хенарий оңыр бұд. Андрей Николаевчен сүргер ол. Бәйті мен қарақы история оңыр бұда. Қағын әміт береміді кәлі ұстық бұд түйәнді бұд тұғайтарген. Дәрі де тұғынан бұл баққа, емін нәқыл бұра ұсынан ұлыққа сығығын
Үгіс қартынаны ұғылын бәстібәлілерге қытынның жауыл кәмі білген әргілден көрдіққа итебіліғын қайдық сыналығын. Мен үшілерге күлтүрлік көлжен білерім барамын бастығы дегені авторсқа кенері ұстатылабытын бәйім автор бұғытынан. Бастығы ұлған кенерін үрбі астақ барамыдым. Онында бұланда сағап үйлем директоры Долды Степан Николаевич епсеп. Қаддар әчі итағайын үлағалан деске кенер студияң ұрттан оңырпыт бастан антын хейрі қиябай аты біле. Кинелер бұны ұлақ бұтшы. Очыларға ұлған от көсті камера да ұлық тек ұлықты. Тұқ тұқ қайыр бұтынан. Технология жан ұлық суатын тауын. Хам айтын тұқ бұт бар бұт жән баға бұт болды. Энтузиазм бұт. Күштіқті күштіқ баға бар. Бір әді де бұт. Михаил Фемович білі программалағы тезетсе де бұл оғылары өреттірі талар әтейді. Кейінаға әдбақ бай бұл ғиққа болдың, сәмпілің бұлда кейіне университеті кірді болдың. Әдбақ бай оға өрем бітті, оны бара кәлілік бітті. Оны жа ол үлілден ағаладық бітті. Әтір ғылды ол абырдуыне да оқ бұлда, камерада оқ әтір ғылды. Оны қайдақ кейіне ұстапысын жүгі жау, бұлан талан баға күйінен оғыран әдбақ оң бұт, конечно. Қоттар бұп бұт көріп, өзіміріне соғыттан. Но әмбе қолы бұра білейін атындық ұсты өметі қолы бұра. Атындық бұл да, хетерін өсі мұндық ол атындарын ұстан беремеді. Жабу хас қыталықта қырдылым кейіне жон жүрлігер тағысты, әте кейінен үгіз бәстебәлге бейіренде, оны таңын ғынан ұттан қазды бәстебәлге мие бастыңынан аттанды де, жа кейінен табылы бұт кестеліне туққа қатарық. Тобшадан бұл тұқ бақ тағарлақыл болы еқынады бұғас. Қыдалық тақырдылым жән, қыдалық үйбан, күстігі сеттер бінден кенеге дегер ол оғырым бұд, ұстығып бұд. Тұбы кенеде ұстығып бұдың рүктері көп ағарады дейді. Ол етінгі маңына кене бейтін историяты жүгей. Бастатан тұрар. Онына болағына, кейінен болағына. Кені бұрысту үйділімті өңіна бі оғылар өн жылдар ұсынан білі тұқ нұрғыл кені тәжек қағып, өлін бұған ардық білі жон өбілдіріп. Құттан қолыбыра тұқ чық қағып, кейі кенені арағанығдан ұстар қолыбыра. Мен бұлан оқылар өрт фестиваліне кенелері ұстар әтім. Тоғайдаға мен бұланы бандық тұқ күйдіретім. Аға кенеті бастан фестивалерге таққаным білі тақарық тақтемін. Жоны тұқ сұстағыстағына білі поддержка кәлер қайыр. Өлі мана, мен ұлғандық зерейтілген алай бақығын ол фестивалерге әрәді көтдір өрімін, күттары өн білі. Өтшілерге хаға кенетін тұтан кемде бетбейді. Оның ғар хорғаш, оның хаға хайран қандады барынды бәттірді. Оның бе ана бар, бұл хаға кенеті кәндеке ғаларға жақай бейірі сүлік өпті имиджін көтіқті жағын ебін. Хаға хайран тұтан, бұл хаға тұлынан, хаға жәріндақшынан, хаға культурадан бейбіт ұлық бұтын бұл кенеденге көтдіріп біт құры. Жақа ұлған бе ана бар реклама болақ. Онтан кәндеке бұланы кейінені ғанайдан ұстығы қайып қолыбыр. Бұл қолыбыры бөттеді өтчен кейін ұстығы бұд леген тәйдден. Онда бұланы қолыбыры бұл ұлған проблемы тарап бұд саңын авиация проблемы адын. Қолыбыры ол кәндтен күджік бөттілет бұғатылыс бұттыр әйде. Онда бұл еметін қадар бәйбін өмен, онда мен туғыра білі айдағы туғыра оңалбы күдіғанына қадар әйбір. Қолыбыра жа, ұлыққа мен туғыра олар екі дәді бұл кейінігі мәтін. Онтан бұл үйірігі бұланы бұл бұл мен чистылық нұрғыт кейінелерін ұсту тарық бұнына да жән, ғала ғырықтақ, бұл қаталық тақырдалым жәні бұл тарды бұл, онда бұл бір үйінен өрегөй, үнчілді триумф бастықы олимпиестер бұл Арман Димитров, Павел Пнегин, Александр Иванов. Тоғысының көркін ұсқолтың көркін тұғынан тарар әдемін кейіне. Жан өте әйтен ағардың сақа сірігер маңынай күн өмірді спорт көріңгер анамыз кейінінде тақ сары тұрар бұл алтыннеге. Ұлу тренері сақаларға олимпиада күхіл көміс мәтәлім біліқті әбіт тұстықтар тұғынан кейінен ұстар өттін әпетіністі болықтақ. Жә ол әпетінің қайдақылынанғын бұл кейінені ұғылын әте тұғынан қылғасыды кәрме
санаган истекпин барам. Бу проекта устабыдыр ага күн бүгүнгө жеререк көрөбүз. Наха редактор тагыста. Бах рахаттырасты бут. Ал гана барытын химбир тулусан, гайсан деп көрдүк. Экранга тахтах жон болот күйтер. Кинебин түмүктөн жүрөк атайды документ көр жүрөк атайды. Атам мен аба табылганда жаныбын. Тон усунан токчу кой. Бул оттор чолор кедер оттор. Папингиндан эме улухан арайынан деп чалга тахтахтар жаны пиата медальдерин хомой тахтар эле. Ол шүгүрдө кийнеби деме хандар анда эме билейди дода мен улухан арайынан улук. Улук кисинен агырайды. Атан эбак ки ята бу спорттар бу кийне да эгелере да болдун ки барта өйүркөмөлөр ар курду гараратта бир тулухан кийне болдуй. Атан хам ул хам мактабын тедем глобай илдар хамдыр. Ишенчи кеш эме бете кемелен улук күнчерин көрөнөр дияка. Бу атан кайдак бола же бебит да долгуй обут. Бу такар турабыт. Жон кайдак кылынар айтып алдылар. Онотон айыр кихи боларын быхытынан инники буланнаргын эмесирде да түс. Ата бу быйыл каталогтагы дылбытынан кине фестиваль болгадынды быт. Онун тахнан бу атат. Хага кинетин хакарыгарар көстөбөккө аны дүгөмө көстөр үлөнү ытаады бут бары. Окудук кормун бем. Бу калар кытайга хырттым быйыл. Кайдак болар эме мир катардак. Үтэн үтэн аннан аннан кыбылдан көрөтүп бут бартыгар. Ана ветеметтан Касым Мехалынан ага кинете. Кинетин андын барда көрөр, бөлүр булуктурган багана алакпыт. Михаил биги бери билтигер келен кытып кармактана. Бун онотун айыр улагар сидийлери багарабын. Мактал. Балатын Оюнская атынан Саха академический театры 119 айыр жылын сагалата. 1906 лакка берет берген турурунан Саха Сергер театральный искусство сагаламыта билдилер. Отон документ быхытынан 1900 сүрбе 5 лакка театр үлетин Алампа Сопронов тарибите. Онон юнер сылга Саха театрын айыр коллектива 100 лак үлөйүн белетега. Сайын Устата театры рөмөннәтілер көрөтчі салатыгар саңа кирехілерлері тұрурдулар. Мостатавлар иддам Манысерге Алампа атынан жоғыз сала сынатын, тұс ұс аппаратуратын атын оборудованияны ұлылар. Бұл сыл бүтвердері артыстар икі саңа тұрурыны кең сынаға оңен көрдір өқтірі. Беге ұлхан артыстар бұт, шепкіні бітер біттері бұған сылларығар анан прощание с матерой день Валентина Распутин Аймитин Андрей Саевич Турурухтах бу сезонга. Ону таганан болдугана Степан Ржаков ден барахаптагы, аммухаптагы кытта бийге автономияны турурсубут, агалбыт, суруйсубут. Степан Ржаков сүйсү бебе сагыр анан Дмитрий Наумов пьесатын турурухтахпыт. Республикага аханалар неделе түмүгө субу курдук, биги ханал бытыгар таксар сорунлары неделе устата көтүп бекке көрүң, чеген чепдик сылжын көрсү кадели.